وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم امين يا رب العالمين. وبعد قال: bacakan kepada dirimu ayat-ayat ini dan lain-lain ayat yang berkenaan hal ini, dan juga hadis Nabi. Perangilah dirimu sendiri kerana Allah, lawanlah dirimu itu dan bunuh dia, dan hendaklah kamu jadi tentera Allah dan panglima perangnya. Kerana diri itu adalah musuh yang paling besar di antara musuh-musuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman, wahai Daud, ayuhai Daud, buangkan hawa nafsumu kerana tidak ada yang melawanku dalam kepunyaanku melainkan hawa nafsu manusia. Syarahan yang ke-66. Janganlah berkata, aku tidak meminta apa-apa kepada Allah, kerana jikalau perkara yang aku minta itu telah diuntukkan bagiku, maka ia pasti datang kepadaku sama ada aku meminta atau tidak. Jika perkara itu bukan untukku, pasti aku tidak mendapatnya walaupun aku meminta kepadanya. Jangan berkata demikian. Kamu hendaklah meminta dan berdoa kepada Allah apa sahaja yang kamu hendak, dan perlui dari perkara-perkara yang baik di dunia ini dan di akhirat kelak. Tetapi janganlah meminta perkara yang haram dan membahayakan kamu. Kerana Allah menyuruh kita meminta dan bermohon kepadanya. Firman-Nya, serulah aku akan perkenankan permohonanmu. Katanya lagi, mintalah kepada Allah kurniaan-Nya. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, bermohonlah kepada Allah dengan kamu yakin sepenuhnya, yang permohonan kamu itu akan diterima Allah. Kata baginda lagi, berdoalah kepada Allah dengan tapak tangan kamu. Dan banyak lagi sabda-sabda baginda yang seumpama ini. Janganlah berkata, sesungguhnya aku telah memohon kepada Allah, tetapi dia tidak perkenankan permohonanku, maka sekarang aku tidak mahu memohon lagi kepadanya. Janganlah berkata demikian itu. Teruskanlah berdoa kepadanya. Jika sesuatu perkara itu telah diuntukkan bagimu, maka ia akan kamu terima setelah kamu meminta kepadanya. Ini akan memperteguh iman dan keyakinanmu kepada Allah, dan sedar akan keesaannya. Ini juga melatih kamu supaya sentiasa meminta kepada Allah dan tidak kepada orang lain dalam semua ketika dan keadaan, dan memperkuatkan kepercayaan kamu yang permohonan itu akan dimakbulkan Allah yang Maha Pemurah. Jika sesuatu perkara bukan untukmu, maka Allah akan memberi kamu rasa cukup
berkenaan hal itu dan memberimu rasa gembira di sisi Allah yang maha gagah dan perkasa. Meskipun kamu miskin, jika kamu berada dalam kemiskinan dan kesakitan, Allah akan membuat kamu rasa gembira dengan keadaan itu. Jika kamu berhutang, Allah akan lembutkan hati orang yang memberimu hutang itu, dan kamu tidak dikerasinya supaya membayar hutang itu dengan segera. Bahkan orang itu memberi kamu tempoh masa yang lama, atau mengurangkan bayarannya, atau terus menghapuskan hutang itu. Jika tidak dikurangkan atau dihapuskan hutang itu di dunia ini, Allah yang maha kaya dan gagah akan memberi kamu di akhirat kelak ganjaran yang wajar sebagai ganti apa yang ia tidak beri tatkala kamu bermohon di dunia. Kerana Allah itu maha pemurah dan tidak berkehendak apa-apa. Oleh yang demikian, Allah tidak akan mensia-siakan permohonan orang yang berdoa kepadanya dalam dunia ini atau di akhirat kelak. Walau bagaimanapun ia akan dapat. Kalau tidak di dunia, di akhirat dapat jua. Nabi pernah mengatakan bahawa di hari pembicaraan kelak, si mukmin akan melihat dalam rekod-rekod lakuannya beberapa perbuatan yang baik yang ia tidak laksanakan dan ia sendiri tidak sedar. Ia akan disoal, kenalkah kamu perbuatanmu itu? Dia menjawab, aku tidak tahu dari mana datangnya ini. Maka dikatakan kepadanya, sesungguhnya ini adalah balasan rayuan-rayuan kamu yang kamu buat di dunia dulu. Dan ini ialah kerana dalam kamu berdoa kepada Allah itu, kamu ingat kepadanya dan akui keesaannya, dan meletakkan sesuatu pada tempatnya yang wajar, dan memberi seseorang apa yang patut diberi kepadanya, dan tidak mengatakan daya dan upaya itu datang dari dirimu sendiri, dan membuang bangga, ranggi dan sombong. Dan semua itu adalah perbuatan-perbuatan yang baik, dan semua itu ada ganjarannya di sisi Allah yang maha gagah dan maha agung. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-67. Okey, kita laju saja ya, sebab ini merupakan pencerahan-pencerahan saja kepada dasar dan daras, ya. Seperti mana yang kamu orang sendiri nampak, bukan bukan berbincang tentang fakta-fakta, tapi lebih kepada perkara-perkara yang telah kita bincangkan pada bahagian-bahagian dasar dan bahagian-bahagian daras. Nah, jadi boleh terasakan tidak sulit untuk kita memahaminya, ya, dan kita boleh laju di sini, mudah-mudahan. Nah, tinggal kita sambung kata musannif rahimahullahu taala. Kemarin kita berjumpa dengan firman Allah Subhanahu wa taala, ya. Setelah kita berbincang berkaitan dengan zalim, salah, tidak betul, adalah dari diri kita, bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang sampai-sampai kerana itu menyebabkan tersekat, menyebabkan menjadi kepayahan di dalam hidup kita, ya. Termasuk dalam soal rezeki dan dalam soal aktiviti-aktiviti kehidupan kita sendiri. Nah, dalam arti kata yang mudah, kesulitan, kepayahan apapun yang kita lalui adalah kerana salah dan silap kita ataupun dosa-dosa kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru itu kita didatangkan oleh musannif dengan beberapa ayat untuk menunjukkan, untuk yang menjadi dalil, ya, yang menjadi dalil untuk menunjukkan kepada kita betapa dosa-dosa kita lah yang menjadi sebab kepada kepayahan, kesulitan dalam kita menjalani kehidupan kita. Dan kita beriman dengan Allah, kita beriman dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Nah, malam ini kita sambung lagi. Kata musannif, bacakan kepada dirimu ayat-ayat ini dan lain-lain ayat. Bacakan
Nah, kenapa bacakan? Nah, Allah Subhanahu wa taala sendiri memerintahkan supaya kita membaca Al-Quran, itu kan? Iqra' bi kitabik, bacalah. Bacalah akan kitab, yakni Al-Quran. Nah, Allah memerintahkan kita supaya membaca Al-Quran. Di mana kita telah memahami bahwa Al-Quran itu merupakan sumber kepada kita, sumber panduan hidup, sumber kepada iman kita, sumber kepada Islam kita, sumber kepada ihsan kita. Nah, semuanya terkandung di dalam Al-Quran. Nah, di satu sisi lain, kita belajar sudah dalam dasar bahwa Al-Quran itu terkandung di dalamnya 4 bahagian besar. Ya. Terkandung di dalam Al-Quran itu, ataupun kandungan Al-Quran itu terdiri dari 4 bahagian besar. Nah, bahagian-bahagian yang lain semuanya bernaung di bawah bahagian yang besar itu. Pertamanya adalah ahkam wa syariah. Ya, ahkam, hukum-hukum dan syariat. Yang kedua, tazkirah. Peringatan-peringatan daripada Allah SWT. Yang ketiganya, qissah. Cerita-cerita yang perlu kita ambil teladan daripadanya. Dan yang keempatnya adalah siasah. Ya, siasah dengan maksud mudahnya adalah cara-cara mentadbir dunia, ya, cara-cara mentadbir kehidupan. Nah, itu siasah. Okey, jadi ada 4 perkara besar, ada 4 bahagian. Al-Quran itu terdiri daripada 6.666 ayat. Nah, itu menurut sebagian ulama. Sebagian yang lain mengatakan 6.424 ayat. Nah, ini khilaf, ya, perbezaan. Ada 2-3 perbezaan. Nah, kita tidak turut mencampuri perbezaan itu. Nah, kita menerima 6.666 pun kita terima, 6.400 pun kita terima. Nah, kita tidak ada permasalahan. Cuma daripada ribuan ayat itu dibahagikan kepada 4 bahagian yang besar. Ya, seperti mana kita sebutkan tadi. Bahagian yang pertama adalah bahagian ahkam wa syariah. Hukum-hukum dan syariat. Hukum-hukum dan syariat, peraturan-peraturan yang kita belajar sudah. Yang kedua, tazkirah, peringatan-peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala sekian banyaknya. Yang ketiga, qissah, cerita-cerita yang perlu kita ambil teladan daripadanya. Dan yang keempat adalah siasah, iaitu bagaimana kita mau menjalani kehidupan, mentadbir kehidupan kita. Nah, termasuk di dalamnya apa saja yang terkait dengan aktiviti kehidupan itu. Kerohanian kah, ekonomi kah, sosial kah, politik kah, undang-undang kah. Nah, semua itu menuntut siasah, ya, menuntut siasah. Nah, daripada 4 itu, maka musannif kita mentakhrijkan satu bahagian yang sesuai dengan perbincangan kita, disebut sebagai tazkirah. Gitu kan? Disebut sebagai apa? Tazkirah. Tazkirah dengan makna peringatan-peringatan. Ya, sehingga ada dalil yang menyebutkan ambillah peringatan. Ya. Ambillah peringatan, yakni apa yang diperingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita melalui Al-Quran, supaya kita tidak menjadi orang-orang yang rugi di dunia dan tidak menjadi orang-orang yang rugi di akhirat kelak. Okey. Jadi apabila musannif menyebutkan bacakan kepada dirimu ayat-ayat ini dan lain-lain ayat. Ayat-ayat ini ai tazkirah. Nah, bacakan kepada kita ayat-ayat tazkirah. Nah, selalu kita bacakan kepada diri kita sendiri ayat-ayat tazkirah. Bacakan dan memahami. Bacakan disebut tartil. Ya, warattil Qur'ana tartila, itu tartil. Fahami, nah itu disebut tadabbur. Ya. Jadi mau tadabbur macam mana kalau tartilnya tidak betul? Nah, tartil itu perlu dipelajari supaya betul.
dan kemudian ditadabburkan. Nah, dengan maksud difahami. Bacakan kepada dirimu ayat-ayat tazkirah ini. Dan lain-lain ayat. Nah, jangan kau baca tazkirah saja, kau baca juga lain-lain ayat. Nah, kalau lain-lain ayat berarti 4 yang kita sebutkan itu perlu dibaca juga. Nah, perlu dibaca ayat-ayat ahkam wa syariah, perlu dibaca ayat-ayat tazkirah, perlu dibaca ayat-ayat qissah, perlu dibaca ayat-ayat siyasah. Nah, begitu. Sehingga kita mempunyai pengetahuan yang terarah, begitu kan? Bukan pengetahuan yang sempit, yang jumut. Nah, ada orang yang pengetahuannya sekitar fiqh, sekitar ibadah saja. Nah, ada yang lain pengetahuannya sekitar akidah saja. Dan lagi sekitar adab saja misalnya. Nah, berjuzuk-juzuk begitu. Nah, itu itu menunjukkan kita tidak mempunyai pengetahuan yang menyeluruh terkait dengan Al-Quran. Memang benar bahawa mau memahami Al-Quran keseluruhannya bukanlah suatu masa yang singkat dan mudah. Tetapi sekurang-kurangnya kita memahami konsepnya. Konsep Al-Quran itu sendiri. Ya? Nah, sebagai contoh, kita bertemu dengan ayat-ayat yang telah kita bacakan di atas. Ada 3 ayat. Yang pertama kita baca, maksudnya mengapa Allah mendera dan menghukum kamu jika kamu bersyukur dan beriman. Surah berapa? Ayat berapa? Ayat berapa? Surah berapa? Mizi? Kau kemarin orang catat semua, kau tidak tahu. Tak sempat catat, kau biarkan. Nah, begitukah? Nah, kemarin kau tidak sempat catat. Kenapa hari ini kau tidak catat? Kau biarkan, begitu kan? Nah, besok kau biarkan lagi, lusa kau biarkan lagi, nanti kau biar, akhirnya tertinggal, tidak tercatat. Nah, kau tertinggal maklumat, kau tertinggal rujukan. Tahukah? Rujukan itu adalah sesuatu yang sangat penting bagi ahli ilmu. Ingat ya, yang namanya rujukan itu adalah sesuatu yang sangat penting bagi ahli ilmu. Nanti orang kritik kau, ini kau baca ini ayat apa ini ayat apa? Nah, kau orang kritik saja kau. Tahu tak? Bukan masalah orang kritik, tetapi secara ilmunya orang yang berilmu itu boleh mendatangkan dalil secara sempurna, begitu. Nah, jadi ayat berapa ini? Surah berapa, ayat berapa? Ayat berapa, surah berapa? Mengapa Allah mendera dan menghukum kamu jika kamu bersyukur dan beriman? Ayat 147 surah 4. Surah 4 itu apa, Sheila? Surah apa? Betul. Nah, kemudian selanjutnya, ini ialah kerana apa yang kamu lakukan dahulu dan sesungguhnya Allah tidak menzalimi hamba-hambanya. Nah, ini satu lagi ayat. Ayat berapa? Surah berapa? Mimi? 182 Surah 3. Nah, surah 3 surah apa? Surah An-Nisa. Ali Imran. Okey. Nah, kemudian surah 4 ayat 44 surah 10. Nah, surah 10 surah apa? Sofia. Surah Yunus. Wah, hafal sudah surah-surah, bagus, Pak. Nah, kita hafal surah pun jadi kan. Mau hafal keseluruhan Quran tidak mampu, Pak. Nah, surah saja kita hafal, alhamdulillah. Okey. Nah, jadi katanya bacakan kepada dirimu ayat-ayat ini, ayat-ayat tazkirah ini. Dan lain-lain ayat. Dan lain-lain itu, nah 3 lagi. Ya. Jadi dirimu ayat tazkirah ini dan lain-lain. Pertama, ahkam wa syariah. Yang keduanya qissah, yang ketiganya siyasah. Nah, jadi cantum 4 sudah di situ. Yang berkenaan hal ini katanya, khususnya berkenaan dengan hal ini. Hal apa? Hal ini hal apa? Hal kerohanian.
Kenapa bilang hal kerohanian di sini? Karena terkait dengan sedar diri. Nah, supaya kita sedar diri. Ya, bacakan ayat-ayat ini kepada diri kita supaya kita menjadi orang yang sedar diri. Nah, di situ kenapa dan mengapa Al-Quran perlu didengar setiap hari. Nah, itu. Ya, perlu didengar. Mengikut nasnya, mengikut hadisnya perlu didengar. Ya, setiap hari. Nah, adapun membacanya itu sunat. Sunat dan sunnah, gitu kan? Nah, mendengarnya itu sebagian ulama, sebagian ahli kerohanian mengatakan wajib. Mendengar hadis juga sebagian ulama mengatakan wajib. Kenapa? Untuk menjadikan motivasi, ya, untuk menjadi motivasi kita dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana itu kalau ikut susunan kita sebelum PKP itu hari, masa PKP pun kita buat sudah ada hadisnya, gitu kan? Nah, Qurannya saja belum. Kenapa Qurannya belum? Karena baca Quran pun macam kereta api mau pamcat saja. Jadi kerana itu kita belum memulakan majlis kita pengajian tadabbur Quran. Jadi sekarang Walid dapat maklumat daripada abuya kita, kamu orang baca pun bagus sudah. Dia rekomen saja bagus, semua orang bagus, semua orang bilang dia. Walid tanya bagus itu berapa persen, berapa peratus, bilang bagus 89,9% bilangnya. Jadi dia rekomen kamu orang kan. Bilang fast pun bagus, baca Mimi pun bagus. Walid tanya Lina macam mana? Lina pun bagus. Nah, semua orang bagus. Tidak ada yang tidak bagus. Nah, begitu bagusnya ayah abuya kamu orang. Nah, Walid yang tidak bagus. 89,9% bilangnya. Nah, Walid tanggap 20% saja kamu orang boleh baca Quran betul. Nah, itu Walid yang tanggap. Berarti Walid yang tidak bagus. Tahu tak? Menanggap terlalu rendah. Ya, biar Walid menanggap rendah. Supaya Walid boleh kritik mah. Dengan kritik itu nantinya menyebabkan kamu orang bersungguh-sungguh untuk memperbetulkan. Nah, mana tahu 3 bulan kemudian keluar seorang seperti qori itu, seperti qori ini, seperti qori itu. Nah, kan pandai saja. Lina, kau baca ayat ini taranum bayati. Nah, kau pun mau. Mimi, kau baca ayat ini ayat taranum Hijaz. Ngang. Boleh kan? Baru betul. Ini baca Quran saja macam orang Bukit Telambau saja. Wadduha wallaili idza saja. Apa? Siratal. Mana ada begitu? Nanti Walid bincang dengan Abu ya. Kalau perlu kita asah lidah, kita beli batu asah yang panjang tu. Asah. Itu betul. Walid tidak mau keluar dari pondok kita, baca Quran pun tidak betul. Macam mana tu? Mesti baca Quran betul. Kau betul sudah bangkil. Nah, bangkil berapa persen? Lupa tanya. 80% dia rekomen kau bagus buat dia. Abuya tu. Okey. Jadi katanya bacakan kepada dirimu ayat-ayat tazkirah ini dan lain-lain ahkam wa syariah, qissah dan siasah. Nah, yang berkenaan khususnya hal ini ataupun terkait dengan hal ini. Nah, memang terkait dengan semua hal kan. Mana mungkin kita boleh meletakkan ayat ini tazkirah semata-mata, tidak ada kena mengena dengan ahkam wa syariah, tidak ada kena mengena dengan itu, tidak ada kena mengena, mana mungkin boleh begitu kan? Nah, tazkirah, ayat-ayat tazkirah ini datangnya sebagai ancaman kepada kita yang tidak mau mengikut atau yang bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, berkait langsung di situ. Ya kan? Nah, kisah datangnya untuk menunjukkan kepada kita manusia-manusia yang bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan?
Nah, jadi terkait. Okey. Dan juga hadis Nabi. Nah, hadis Nabi juga perlu dibacakan. Sebagai motivasi kita bilang tadi sudah kan. Nah, kita tertinggal sejak PKP itu hari, nah kita tertinggal. Kita akan mulakan semula ni. InsyaAllah. Nah, ada kuliah subuh kita. Lepas subuh ada kuliah. Nah, pastikan kemurang. Jangan nganga dalam bil air sampai pukul 3-4 pagi baru mau tidur. Waktu tidur. Sebab kita ada kuliah subuh. Nanti kita ada kuliah zuhur. Nanti kita ada kuliah asar. Nah, mungkin ketika ini zuhur dengan asar itu kita tangguh. Atau kita jalankan juga satu kitab selepas solat misalnya. Kan? Nah, kita atur. Nah, jelasnya. Mudah-mudahan habis sudah PKP ini semua. Kacau saja. Okey. Kemudian kata musannif, perangilah dirimu sendiri kerana Allah. Perangilah. Nah, istilah perangi itu ekstrim, terlalu ekstrim. Kan? Nah, kita katakan ubahlah. Kan? Ubahlah. Jangan diikut diri kita. Perangilah. Nah, mungkin rendah sikit dari perang itu lawan lah. Gitu kan? Pakai perkataan lawan. Lawanlah dirimu sendiri. Nah, maksud dirimu di sini adalah diri yang dipengaruhi, dikuasai oleh hawa nafsu. Yang menjadi musuh kepada Allah. Ya. Perangilah, ai lawanlah dirimu sendiri. Ai yang dikuasai oleh hawa nafsu. Dan kita bincang sudah kemarin, hawa nafsu itu adalah musuh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lawan dirimu sendiri itu kerana Allah. Ya. Kita melawannya kerana Allah. Apa maksud kerana Allah? Kerana dia bercanggah dengan Allah. Nah, kita perlu bercanggah dengan dia. Nah, diri yang dikuasai oleh hawa nafsu lazimnya bercanggah saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah suruh solat, dia tidak mau solat. Pusing sana, pusing sini. Macam-macam, kan? Itu contoh. Lawanlah dirimu itu. Nah, datang sudah ayat. Lawanlah dirimu itu. Lawanlah dirimu itu. Nah, tidak perlu disyarahkan lagi. Lawan. Ya, cuma perlu disebut di sana lawan dengan makna memperbaiki, memperbetulkan. Lawanlah, ai perbaikilah, perbetulkanlah dirimu itu. Dirimu itu apa? Isim isyarahnya di sana. Nah, faktanya yang dipengaruhi oleh hawa nafsu. Nah, mungkin iblis di situ, yang dipengaruhi oleh hawa nafsu dan iblis. Dan bunuh dia. Nah, mau bunuh diri kah? Bukan. Nah, sebab itu Walid bilang dari awal, ini analogi kerohanian. Nah, jadi perlu difahami secara kerohanian. Nah, apabila datang istilah dan bunuh dia, artinya bunuh nafsumu, bunuh hawa nafsumu yang dipengaruhi oleh iblis. Nah, itu. Dan hendaklah kamu jadi tentera Allah. Dan hendaklah kamu. Nah, kita di situ. Jadi tentera Allah. Ai alat Allah Subhanahu wa taala. Jadi tentera ai alat Allah Subhanahu wa taala. Nah, nanti alat itu baru kita terjemahkan dengan tentera. Ya kan? Nah, alat Allah antaranya adalah udara. Nah, udara itu adalah tentera Allah Subhanahu wa taala. Sisi lain para ulama menafsirkan begitu. Ya. Faham tak? Tumbuh-tumbuhan adalah alat Allah. Sisi lain tumbuh-tumbuhan menjadi tentera Allah Subhanahu wa taala. Air adalah alat Allah Subhanahu wa taala. Sisi lain air juga boleh menjadi tentera Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu juga manusia. Ya, begitu juga hamba-hamba Allah yang diberikan nyawa.
Nah, boleh saja menjadi tentera Allah. Kenapa? Kerana semua makhluk Allah Subhanahu wa taala adalah alat bagi Allah Subhanahu wa taala. Jelas kah? Dan katanya, dan hendaklah kamu jadi tentera ai alat Allah dan panglima perangnya. Jadi panglima perang. Nah, panglima perang artinya peneraju peperangan itu. Nah, kita jadi kepalanya, kita jadi penerajunya. Faham tak? Nah, setiap diri sendiri perlu menjadi panglima perang untuk melawan hawa nafsu dan iblis. Nah, diri sendiri menjadi penerajunya. Faham tak? Nah, jangan tunggu orang lain. Nah, tunggu Walid membetulkan. Walid pun tidak betul. Nah, Walid sendiri pun perlu diperbetulkan. Nah, begitu kan? Kerana diri itu adalah musuh. Kerana diri itu, nah diri yang mana? Diri itu faktanya apa? Yang dipengaruhi oleh hawa nafsu dan iblis adalah musuh yang paling besar, adalah musuh yang paling besar di antara musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Inna syaitan, dalam ayat Allah Subhanahu wa taala, inna syaitan, bagaimana bunyinya? Inna syaitana aduwi wa aduwakum. Begitu ke bunyinya? Lupa sudah. Cari. Mu'jam, cari ayat-ayat yang terkait dengan bahawa syaitan itu adalah musuhku, kata Allah, dan musuh bagi kamu. Maka jadikanlah dia sebagai musuh. Nah, jangan kau jadikan dia sebagai teman, sebagai rakan, sebagai sahabat baik, sebagai kekasih, sebagai yang tersayang dan sebagainya. Nah, nanti dia merosakkanmu. Diam-diam dia merosakkanmu. Nah, itulah sebabnya kenapa nantinya kau berdosa di dalam diam. Okey. Nah, ada mu'jam ayatnya. Fattakhizuhu aduwa, bunyi ayatnya. Sesungguhnya syaitan itu musuh bagi kamu, maka ambillah, jadikanlah ia sebagai musuh. Sekejap, kita dhabitkan ayatnya. Allah, mu'jam lambat. Tak apa, nanti kita pasang di sini server yang lajunya. Yang server ala-ala Pentagon punya tu. Tekan ta'zub. Jangan tengok Abuya lah, hang mu'jam, hang tengok hang punya sudah lah. Tak dapat. Ada 4 tempat di dalam Al-Quran Allah menyebut benda yang sama. Tak dapat. Okey, kita teruskan dulu sambil mencari. Nah, jadi kerana diri itu yang dipengaruhi oleh nafsu, hawa nafsu dan iblis adalah musuh yang paling besar. Musuh yang paling besar bagi diri kamu dan Allah Subhanahu wa taala. Bilangnya di antara musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Ini maksud disebutkan sebagai musuh Allah kerana apa? Kerana mereka akan memesongkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Terus Allah berfirman. Nah, terkait dengan hal ini juga Allah berfirman dalam Al-Quran, wahai Daud, ya, wahai Daud, buangkan hawa nafsumu
Kerana tidak ada yang melawanku dalam kepunyaanku. Tidak ada yang melawanku dalam kepunyaanku. Kepunyaanku ai pemilikanku. Dalam tafsiran lain bilang kerajaanku. Nah. Kerana tidak ada yang melawanku, kata Allah, dalam kepunyaan ai pemilikanku, melainkan hawa nafsu manusia. Hawa nafsu manusialah yang melawan, bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, hasil daripada racun iblis laknatullah. Nah, jadi terkait dengan pelajaran kita ialah buangkan hawa nafsumu. Nah itu. Buangkan artinya lawan, bebaskan, bersihkan dirimu daripada pengaruh hawa nafsu. Nah, semua istilah itu kita jumpa sudah, belajar sudah. Okey, jumpa macam kita. Tak jumpa lagi. Okey, tak apa. Ayat 62. Baca ayatnya Pak Haji. Taranum Bayati. Wala yasuddanna jaharkah? Wala yasuddanna ainaika. Okey. Jelas. Nah, setakat adu mubin. Dia ada lagi dalil yang menyebut itu syaitan itu musuh kita yang nyata. Ayat itu menyebut janganlah mengikut syaitan kerana syaitan itu musuhmu yang nyata. Nah, ada ayat yang lain menyebut janganlah mengikut syaitan kerana syaitan itu musuhku, maka jadikanlah ia musuhmu. Nah, begitu bunyi ayatnya. Surah Yusuf, baca. Inna syaitana lil insani adu mubin. Surah Yusuf ayat berapa? Ayat 5. Surah Yusuf ayat 5. Tadi Surah Zukhruf ayat 62. Nah, cukuplah sebagai dalil. Juz 25 ya, juzuk 25. Nah, kalau dengan juzuk-juzuknya sekali itu panjang tu. Okey. Okey, terus. Syarahan yang ke-66. Berarti habis sudah syarahan yang ke-65. Mudah-mudahan menjadi pelajaran yang baik kepada kita. Ya. Khususnya dalam motivasi untuk kita melawan hawa nafsu kita sendiri. Nah, kalau ditanya bagaimana kita mau mengenali, hawa nafsu itu sering mengajak kita supaya bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu saja. Nah, kata para ulama dalam huraiannya, hawa nafsu itu sering mengajakmu bercanggah dengan Allah, bercanggah dengan Rasulullah, dan bercanggah dengan siapa yang mengajakmu kepada kebaikan. Nah, itu sifat hawa nafsu. Dan bila kita mengajak kepada kebaikan, dia mau bercanggah-canggah saja. Nah, itu termasuk hawa nafsu kita. Jadi kenal saja begitu, perbetulkan. Perbetulkan diri kita. Okey. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-66. Janganlah berkata. Nah, dia bilang di sini berkata. Ini penterjemah ya. Mungkin penterjemah bukan ahli kerohanian. Nah, dia bilang berkata. Hakikatnya berkata itu apa? Rasa dan merasakan. Rasa dan merasakan merupakan kombinasi daripada pemikiran dan perasaan. Nah, itu semua kita belajar sudah ya. Ya, betul kan? Nah, belajar sudah. Rasa dan perasaan itu adalah kombinasi dari pemikiran dan perasaan. Ya. Kognitif campur emotif pemikiran campur
perasaan. Nah, sama juga nanti jadinya apa? Rasa dan perasaan. Nah, itu struktur yang mudah kalau kita faham. Ya, nah boleh tulis saja istilah kognitif supaya kita nanti tidak tercanggung-canggung dengan orang yang bercakap menggunakan istilah itu. Nah, maklum saja kita akan berdepan dengan cerdik pandai. Ya. Nantinya kita semua akan berdepan dengan cerdik pandai. Nah, cerdik pandai dia akan menggunakan istilah-istilah yang akademik. Ya. Jadi kita gunakan saja, kita sebutkan saja supaya kita tidak tertinggal dari sudut istilah-istilah. Jadi kognitif adalah pemikiran, manakala emotif kadang-kadang disebut afektif dalam bahasa psikologi pendidikan, yang menggunakan istilah afektif. Ya, dalam psikologi umum, nah emotif. Jadi berbeza-beza itu. Jadi itu menggambarkan perasaan. Nah, kombinasi di antara keduanya itu, nah itu yang kita bilang rasa dan perasaan. Okey, jadi katanya janganlah berkata. Nah, berkata, kita bercakap tentang kerohanian, sedang berkata itu adalah jasmania. Nah, langsung terkait dengan rasa dan perasaan. Nah, jangan kau ada di dalam rasa dan perasaanmu, atau kau bercakap di dalam rasa dan perasaanmu, bunyinya aku tidak meminta apa-apa kepada Allah, kerana jikalau perkara yang aku minta itu telah diuntukkan bagiku. Nah, ini mungkin. Ya, kita bincang kemarin tentang syarahan yang ke-65 tentang kita minta kepada Allah, Allah lambat memperkenankan. Nah, kita bincang tentang itu. Nah, pada syarahan ini kita berbincang tentang kalau sudah Allah menetapkannya, kenapa perlu lagi ku minta-minta? Nah, tentang itu pula. Faham tak? Jadi, mau cakap apa ya? Mau cakap betapa Maulana Mursyid kita, Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala sangat menghalusi. Ya. Menghalusi apa? Menghalusi dalam adab-adab kerohanian kita. Nah, sampai kepada hal-hal seperti ini. Ya, dia sangat-sangat menghalusi. Dan sememangnya wajar. Ada orang berdoa dalam kurang ajar. Ya kan? Nah, dia betul dia berdoa. Berarti dari sudut adab hambanya bagus. Dia berdoa. Tapi berdoa dalam kurang ajar. Tahu tak? Seperti minta duit daripada ayah kita dalam keadaan kurang ajar. Mungkinkah? Ayah, aku mau duit. Berapa? Kasih bah, berapa banyak ada dalam poketmu. Nah, itu kurang ajar kan? Nah, meminta itu wajar. Tetapi kurang ajar itu yang tidak wajar. Faham tak? Nah, sama saja dalam konteks Allah Subhanahu wa taala. Ya, dalam konteks hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang maha hebat. Gitu kan? Kita belajar tentang Allah, dan lebih-lebih lagi kita meminta jangan dalam kurang ajar. Itu bahasa ya. Memintalah dengan penuh adab. Minta itu satu adab. Cara meminta itu satu adab lagi. Faham tak? Nah. Sebab itu dalam Quran Allah SWT menyebutnya tentang meminta dengan adab. Ud'u tadarru'an wa khufyah. Macam mana bunyinya? Kan? Kita cari dalilnya, menyokong hujah kita di sini. Ayatnya bunyi tadarru'an wa khufyah. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Surah berapa, ayat berapa? Nah, kamu orang mu'jam-mu'jam ini jangan melihat ayatnya saja. Ayat itu ku boleh baca. Surah Al-A'raf ayat 55. Nah, surah Al-A'raf ayat 55. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Nah, berdoalah kepada Tuhanmu tadarru'an wa khufyah, dengan penuh rendah diri dan khufyah. Apa makna khufyah di situ? Takut.
Nah, khufyah diterjemahkan dengan makna takut. Nah, gabung antara rendah diri dengan takut itu adalah adab yang sempurna. Itu. Jadi berdoa macam mana? Nah, ayat lain bilang, hadis Nabi SAW bilang, dengan merendahkan suaramu. Jangan kau berdoa menjerit-jerit. Ya Allah, kau jerit-jerit saja. Tengah-tengah padang sana tidak apa. Tapi kalau dalam surau kau jerit-jerit, orang lain mau tidur. Tahu tak? Nah, jangan. Jangan. Tadarru'an wa khufyah. Nah, itu termasuk di dalam adab. Okey. Jadi katanya, janganlah berkata, ai dengan rasa dan perasaanmu, aku tidak meminta apa-apa kepada Allah, kerana jikalau perkara yang aku minta itu telah diuntukkan bagiku. Nah, jangan cakap begitu. Nah, kenapa? Maka ia pasti, ini lanjutan daripada sana, maka ia pasti datang kepadaku sama ada aku meminta atau tidak. Nah, kerana dia telah ditetapkan oleh Allah, aku minta ke, aku tidak minta kan, nanti dia datang. Ya. Nah, jika perkara itu bukan untukku, pasti aku tidak mendapatnya, walaupun aku meminta kepadanya. Nah, ini sebagai apa? Mungkin sebagai satu andaian rasa dan perasaan kita berkata-kata begitu. Ya. Satu andaian yang mungkin rasa dan perasaan kita berkata-kata begitu. Nah, apakah kata-kata ini benar? Apakah kata-kata seperti ini, walaupun sifatnya rasa dan perasaan, boleh diterima? Apakah kata-kata seperti ini, walaupun melalui rasa dan perasaan kita, termasuk hal yang baik? Misalnya, nah, musannif menjawab, musannif mursyid kita Maulana Abdul Qadir yang menuntun kita melalui kitabnya ini, katanya jangan. Nah, jangan begitu. Ya, jangan berkata demikian. Nah, jangan kau mempunyai rasa dan perasaan demikian seperti itu. Kenapa? Kamu hendaklah meminta dan berdoa kepada Allah apa sahaja yang kamu hendak dan perlui. Kamu hendaklah meminta dan berdoa kepada Allah apa sahaja yang kamu hendak dan perlui dari perkara-perkara yang baik di dunia ini dan di akhirat kelak. Nah, dalam arti kata yang lain, musannif ya menyebut kita perlu minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kalau sudah Allah menetapkan. Nah, jangan jadi qadariyah, jangan jadi jabariyah. Nah, itu dari sisi akidah, ya kan? Dari sisi akidah. Nah, dari sisi adab, kau meminta itu adalah lambang kehambaanmu. Kau berdoa itu adalah lambang kehambaanmu. Ya, kau menadah tangan sambil lidahmu menyebut ya Allah, ya Allah, ya Allah, itu adalah sebahagian daripada lambang ubudiyahmu. Nah, kerana itu, jelaskan. Walaupun pada sisi lain Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan. Nah, ketetapan Allah Subhanahu wa taala itu pun kita tidak tahu kan. Allah yang Maha tahu, bukan kita yang tahu. Nah, jadi yang terbaiknya adalah kita meminta dengan akal, dengan hati dan lidah kita dengan penuh adab. Nah, itu yang terbaik. Kan? Maka kerana itu musannif menyebut jangan berkata yang demikian, jangan berkata demikian. Lalu kamu hendaklah meminta. Nah, kau perlu meminta. Kita perlu terus meminta kepada Allah dan berdoa kepada Allah apa sahaja yang kamu hendak dan perlui dari perkara-perkara yang baik di dunia ini. Nah, minta saja. Jadi, oleh sebut sudah tadi, kenapa perkara-perkara yang baik di dunia ini dan di akhirat kelak. Nah, jadi kita sebutkan tadi sebagai pencerahannya bahawa meminta itu adalah, meminta kepada Allah itu adalah lambang ubudiyah. Ya. Nah, apalagi para ulama mengatakan apabila komprominya akalmu, hatimu dan tingkah lakumu. Ya. Nah, itu menunjukkan ubudiyah yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, jadi kita berdoa gitu kan. Nah, lidah kita berdoa, ya Allah, ya Allah, ya Allah, perkenankan itu, perkenankan ini. Nah, sedang dalam rasa dan perasaan kita bergantung penuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam fikiran kita nah meletakkan Allah saja yang boleh memperkenankan doa. Tidak ada siapa makhluk yang boleh memperkenankan doa. Nah, gabungan ketiga-tiganya itulah ubudiyah yang sempurna daripada sisi kita sebagai seorang hamba.
Faham tak? Jadi kalau dalam konteks akidahnya, nah di sana ada pengaruh yang boleh menyebabkan kita menjadi qadariyah, menjadi jawariyah dan sebagainya. Ya kan? Nah, nanti kita belajar tentang itu. Okey. Tetapi katanya, tetapi janganlah meminta perkara yang haram dan membahayakan kamu. Nah, walaupun begitu, jangan kita meminta perkara yang haram. Nah, apalagi membahayakan kamu. Nah, termasuk dalam larangan meminta perkara yang haram ini, ada dalil dalam Al-Quran dan ada dalil daripada hadis Nabi SAW. Nah, antara haram meminta adalah apa? Nah, selain daripada meminta yang haram, ya Allah, aku mau minum wine, ya Allah. Nah, itu haram sudah kan? Kau meminta yang haram. Kecuali wine, ada wine yang halal kah? Tidak kan? Nah, jadi berarti majhul ma'ruf sudah bahwa wine itu adalah haram. Nah, kita meminta yang haram itu hukumnya haram. Berdosa kita. Nah, termasuk di dalam perkara yang membahayakan kamu. Nah, apa? Kan? Kita mau minta mati di atas jalan lah. Misalnya kan? Atau termasuk minta mati, kata para ulama. Nah, itu khusus dalam ijtihad fiqh. Ya. Termasuk dalam ijtihad fiqh. Bahawa haram minta mati. Ya kan? Jadi tidak cukup dengan maklumat seperti itu. Nanti kita bincang panjang lagi dalam fiqhnya. Cuma kita sebut saja sebagai dasar. Ya. Nah, sebab itu di dalam Islam, minta mati itu haram. Kenapa? Pertama, dikaitkan dengan putus asa. Ya. Dikaitkan dengan putus asa. Sedangkan Allah melarang kita putus asa. Wala taqnatu min rahmatillah. Janganlah kamu putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu satu. Nah, yang keduanya, minta mati itu sebahagian daripada hal yang membahayakan diri. Nah, kau minta mati saja, nanti Allah mau matikan kau dalam keadaan macam mana, kau mana tahu? Kan? Ya Allah, matikanlah aku dalam keadaan tenang begini, Pak. Mungkin itu satu hal. Karena ada doanya. Itu kan? Macam mana bunyi doanya? Nabi baca doa itu. Warat daripada hadis Nabi SAW. Allah makhtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Nah, itu doa Nabi. Nah, kita juga wajar membacanya. Jangan, ya Allah, jadikanlah kesudahan kami ini sebagai kesudahan yang baik. Nah, kesudahan itu maksudnya mati. Nabi tidak meminta mati secara direct, Pak. Faham tak? Nah, jadi kalau kamu orang boring-boring macam mana pun, jangan minta mati, Pak. Ha? Boring saja minta mati, boring saja minta mati, boring saja minta mati. Ha? Nah, kita ada backhoe, Pak. Kita korek siap-siap. Nah, terjun dalam itu, kita tutup dengan tanah. Macam itu saja, mudah. Ha? Okey. Kerana Allah menyuruh kita, kata musannif lanjutan, kerana Allah menyuruh kita meminta dan bermohon kepadanya. Nah, Allah yang menyuruh kita meminta, memohon kepadanya. Mana? Dalilnya apa? Wasta'inu bis sabri was salah. Nah, itu juga dalilnya kan? Wasta'inu, dan mintalah pertolongan Allah Subhanahu wa taala dengan sabar dan salat. Nah, itu di antara dalil. Wasta'inu bis sabri was salah. Dalil lain banyak dalilnya di dalamnya, dalam Al-Quran itu. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Ya, bila kau mau meminta pertolongan, mintalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala yang menyuruh kita meminta, ai berdoa dan bermohon kepadanya. Firman Allah, nah musannif mendatangkan firman Allah, Mu'jam carikan dalilnya dan carikan surah dan ayatnya. Firman-Nya, serulah aku, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, bukan kan? Serulah aku, ud'uni, aku akan perkenankan permohonanmu, astajib lakum. Surah Al-Ghafir ayat 60. Surah Al-Ghafir ayat 60. Ud'uni astajib lakum. Serulah aku. Nah, itu perkataan Melayu ya, seru itu perkataan Melayu. Ya, kalau perkataan ud'u, nah itu artinya mintalah, mohonlah. Serulah aku akan perkenankan permohonanmu.
Katanya ai firmannya. Katanya ai firmannya lagi, mintalah kepada Allah kurniaannya. Nah, ini juga termasuk ayat Allah Subhanahu wa taala. Mintalah kepada Allah kurniaannya. Nabi Muhammad pernah bersabda, nah dilanjutkan dengan hadis baginda Nabi SAW. Bermohonlah kepada Allah dengan kamu yakin sepenuhnya yang permohonan kamu itu akan diterima Allah. Nah, ini baginda Nabi SAW mengajar kita bagaimana untuk berdoa, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bermohonlah kepada Allah dengan kamu yakin sepenuhnya. Dengan kamu yakin sempurna artinya yakin yang sempurna. Nah, sisi lain boleh saja kita sebut dengan iman yang sempurna, dengan Islam yang sempurna, dengan ihsan yang sempurna. Nah, jangan kau berdoa kepada Allah SWT dalam keadaan yang segalanya tidak sempurna. Nah, di situ ada hal-hal yang akan menyulitkan, memayahkan. Justru bermohonlah kepada Allah dengan kamu yakin sepenuhnya, yakin yang sempurna, iman yang sempurna, Islam yang sempurna, ihsan yang sempurna. Ya. Yang permohonan kamu itu akan diterima Allah. Kata baginda lagi, nah sabda baginda lagi, sabda baginda lagi. Berdoalah kepada Allah dengan tapak tangan kamu. Nah, maksudnya berdoalah kepada Allah dengan menadah tangan. Ini pun dalam hal ini pun ada wahabi totok ini yang membantah. Berdoa bilangnya sebut saja tidak perlu menadah tangan. Kan? Bilangnya hadis Nabi tentang menadah tangan itu dhaif. Dhaif itu palsu. Nah, ini perangai wahabi. Dia sangat suka kita tidak menadah tangan berdoa. Nah, jauh nanti dia lebih suka kita tidak berdoa. Nah, lebih jauh lagi dia lebih suka kita tidak mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini racun Yahudi semuanya. Okey. Bermohonlah kepada Allah dengan kamu yakin sepenuhnya yang permohonan kamu itu akan diterima Allah. Kata sabda baginda lagi, berdoalah kepada Allah dengan tapak tangan kamu, dengan menadah, dengan menadah tapak tangan kamu. Ini tapak tangan kan? Ini bilang tapak tangan kan? Nah, menadah begitu menadah. Kan? Nah, kita jangan perdebatkan hal remeh itu. Nah, menadah begitukah, beginikah? Nah, kau tadah saja macam mana pun. Kan? Jadi ada juga orang yang suka buang masa mendebatkan bagaimana cara menadah. Nah, ada yang bilang begini, ada yang bilang begitu. Ada yang bilang begitu. Nah, terserah kau, Bang. Kan? Prinsipnya adalah tadarru'an wa khufyah. Itu prinsipnya. Dengan penuh rendah diri dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, macam mana terserah kau saja. Boleh sebut kenapa? Nah, kerana ada kelompok manusia yang membahas, mendebatkan hal itu sampai bergaduh-gaduh. Nah, kita jangan terlibat. Ya. Itu ada hadisnya. Ada hadisnya. Hadis sahih. Ketika Nabi SAW mendoakan supaya diangkat bala, hadis itu kalau tidak silap diriwayatkan oleh Jabir. Sedang Jabir ini adalah sahabat-sahabat akrabin dengan Nabi SAW. Ada hadis tentang itu. Cuma kita tak sampai part membincangkan itu lagi nanti. InsyaAllah kita sampai kita declare satu-satu. Okey. Dan banyak lagi sabda-sabda baginda yang seumpama ini. Nah, banyak. Jadi kalau mau lihat hadis tentang ini, banyak di dalam Al-Mustadrak. Al-Imam Hakim, Imam Al-Hakim dalam kitabnya Al-Mustadrak. Atau Abu Nu'aim di dalam kitabnya Al-Hilyah. Ya. Nah, mereka cenderung meriwayatkan hadis-hadis seperti ini. Sedang Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, nah mereka cenderung meriwayatkan hadis-hadis terkait dengan ibadah dan akidah. Faham tak? Nah, begitu. Jadi para ulama itu pun ada kecenderungannya. Ada ulama kecenderungannya tasawuf, ada ulama kecenderungannya fiqh, ada ulama kecenderungannya usuluddin.
Gitu kan? Nah, yang lain-lain kecenderungannya meriwayatkan hal-hal yang terkait dengan kehidupan Nabi SAW dan berbagai-bagai. Nah, justru kita jangan fokus kepada satu-satu. Ya. Nanti kita fokus kepada satu-satu. Oh, aku suka dengan ini. Nah, yang lain aku tidak mau. Padahal dia merupakan ulama yang cenderung dalam fake misalnya. Nah, kau akan jadi seorang yang faham fake, sangat bagus. Tapi hal-hal yang lain, nah kau tidak faham. Faham tak? Nah, gitu. Kemudian kata musannif, janganlah berkata, nah sama saja, janganlah berkata, dengan rasa dan perasaanmu, sesungguhnya aku telah memohon kepada Allah, tetapi dia tidak perkenankan permohonanku, maka sekarang aku tidak mahu memohon lagi kepadanya. Nah, ini lebih-lebih lagi. Berarti dalam syarahan yang ke-60, syarahan yang ke-66 ini, ada dua bentuk kata hati. Ada dua bentuk kata rasa dan perasaan. Nah, di atas sana satu, nah di sini kita baca satu. Ya. Sesungguhnya aku telah memohon kepada Allah, tetapi dia tidak perkenankan permohonanku, maka sekarang aku tidak mau memohon lagi kepadanya. Ya, jadi aku mohon sudah, banyak kali sudah aku mohon. Berapa lama? 3 tahun sudah aku mohon. Nah, sampai sekarang dia tidak perkenankan, aku pun malas sudah memohon doa-doa ini. Jangan begitu. Apa kata musannif, mursyid kita? Janganlah berkata demikian itu. Nah, termasuk dalam hal janganlah. Teruskanlah berdoa kepadanya. Nah, terus kita berdoa. Minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita sebut sudah tadi kan, sebagai apa? Sebagai lambang kehambaan, lambang ubudiyah. Nah, itu. Okey, teruskan. Jika sesuatu perkara itu telah diuntukkan bagimu, maka ia akan kamu terima setelah kamu meminta kepadanya. Nah, jika Allah untukkan kepada kita, kita akan terima setelah kita minta kepadanya. Nah, maksudnya mungkin begitu. Ya, mungkin selepas kita minta, nanti Allah perkenankan, Allah akan berikan. Nah, mungkin begitu. Nah, mungkin yang lain kita tidak minta, Allah berikan. Nah, mungkin yang lain. Faham tak? Nah, sebab itu dalam perbahasan ilmu tauhid berkait hamba dengan Tuhan, berkait hamba dengan Allah, banyak istilah mungkin. Ya, nanti kamu orang belajar ya daripada kitab Usuluddin, banyak istilah-istilah terkait dengan mungkin. Nah, itu maksudnya. Ya, sesuatu yang tidak ada dalam kepastian kita, dalam ilmu kita, tetapi dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ada yang ketika kau minta, dia berikan. Ada yang kau tidak perlu minta, dia berikan. Betul kan? Nah, ada yang lain kau minta, tapi tetap dia tidak berikan. Itu semua kita berbincang sudah. Mangkil minta dari dulu, dari dia datang sini sampai sekarang dia minta mau menikah. Betul Mangkil kan? Betul kan? Kan. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala tidak perkenankan lagi Mangkil. Mungkin 2 tahun lagi dia alim dulu, nah baru menikah. Begitu kan Mangkil kan? Nah, tapi kau minta juga kan? Nah, bagus, alhamdulillah. Sesuai dengan apa yang disebutkan oleh mursyid kita. Subhanallah. Okey, jadi katanya teruskanlah berdoa kepadanya. Nah, teruskan. Kerana di sana ada apa? Di sana ada adab, di sana ada adab ubudiyah yang sempurna. Nah, begitu. Jika sesuatu perkara itu telah diuntukkan bagimu, maka ia akan kamu terima setelah kamu meminta kepadanya. Seperti oleh sebutkan tadi. Ini akan memperteguh iman dan keyakinanmu kepada Allah. Nah, jika berlaku begitu, kita minta saja, kemudian Allah perkenankan. Nah, itu nantinya akan memperteguh ay memperkuat iman dan keyakinanmu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ya. Kenapa? Nah, gue bilang sudah dulu, Nabi Ibrahim pun minta juga kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rabbi, katanya. Rabbi, wahai Tuhanku, arini, tunjukkanlah kepadaku, kaifa, bagaimana, tuhyil mauta, engkau menghidupkan yang mati. Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Qala awalam tu'min. Qala, berkata Allah SWT, liman, li Ibrahim, kepada Nabi Ibrahim. Qala awalam tu'min, apakah kamu tidak beriman, wahai Ibrahim? Qala bala, kata Nabi Ibrahim, bahkan aku beriman, wahai Allah. Walakin liyatma'inna qalbi, tetapi untuk meneguhkan, menenangkan
hatiku, ai rasa dan perasaanku. Nah, Allah memerintahkan Nabi Ibrahim supaya mengambil 4 ekor burung. Nah, katanya burung itu termasuk dik, ayam. Dikun, nah ayam. Ada ayamnya di situ, ada itu ini. Menurut ulama tafsir berbeza-beza. Ada yang bilang ayam sekor, merak sekor. Ada yang bilang ayam sekor, merak sekor, merpati sekor. Apalagi Walid pun tidak tahu. Nah, 4 jenis burung. Ada maklumat tak ya? Burung apa? Diklasifikasikan sebagai burung. Nah, mungkin ayam mutiara sekor. Ayam Belanda sekor. Ayam piru sekor. Nah, gitu kan? Burung merak di Padang kita itu sekor. Nah, burung unta sekor. Nah, contohnya begitu. Nah, 4 ekor itu, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Nabi Ibrahim menyembelihnya, kemudian mencincang, tahu kan mencincang? Kan? Bukan begitu-begitu bah, itu main pedang. Ya, dicincang-cincang, kasih lumat, kasih halus semua. Dicampur gaulkan. Nah, cincang sudah, gaul. Nah, artinya bergaul, bercampur sudah. 4 jenis burung itu bercampur sudah. Tahu tak? Kamu orang baca ke Quran? Nah, tiada baca kan tentang itu. Bercampur semua 4. Tidak tahu lagi mana merak, mana burung unta, mana ayam piru, mana ayam mutiara. Tidak tahu lagi sudah. Campur semua sudah. Nah, kemudian kau pecahkan kepada 4 bahagian. Kau letakkan di puncak bukit. Allah memerintahkan kepada Nabi Ibrahim, letakkan di 4 puncak bukit. Nah, Nabi Ibrahim letak di bukit ini 1 tompok, bukit ini 1 tompok, bukit ini 1 tompok, bukit ini 1 tompok, 4 tompok. Nah, kemudian kata Allah, kau serukan nama-nama mereka. Nabi Ibrahim pun mula menyeru, bah. Burung merak. Cantum balik dia punya isi, dia punya apa, cantum, terbang dia burung merak itu. Ayam piru. Nah, cantum, jadi semula ayam piru. Apa lagi? Ayam mutiara. Nah, cantum, jadi semula ayam mutiara. Lagi? Burung unta. Nah, cantum, jadi semula burung unta. Nah, apabila Nabi Ibrahim menyaksikan itu, subhanallah katanya, teguh rasa dan perasaanku. Faham tak? Nah, berarti Nabi Ibrahim pun minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan? Nah, kita siapa? Mau sombong-sombong tidak mau minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita siapa untuk meletakkan alasan? Nah, aku minta sudah, lama sudah aku minta, sampai sekarang tidak dapat. Nah, Allah Maha tahu bah, yang kau minta itu wahai suku. Kalau Allah bagi wahai suku kepada kau, kau mungkin mati di Pekan Bukit Selambau itu saja. Kau tahu kami Mizi? Nah, Allah tidak kasih itu. Kau faham tak? Nah, paham. Okey. Ini katanya, ini akan memperteguh ai memperkuatkan iman. Nah, kita ambilkan sirah Nabi Ibrahim tadi sebagai dasar hujah perkara ini. Ini akan memperteguhkan ai memperkuatkan iman dan keyakinanmu kepada Allah. Dan nah itu yang paling penting di sana. Dan sedar ai diri akan keesaannya. Nah, itu yang paling penting. Sedar diri kita akan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Nak pusing-pusing macam mana pun sedar diri itu penting, tahu tak? Ini juga katanya, ini juga melatih kamu. Nah, ini juga akan melatih kita supaya sentiasa meminta kepada Allah. Nah, ini melatih kita supaya sentiasa meminta kepada Allah. Nah, satu bentuk latihan, satu bentuk tarbiyah, satu proses kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, supaya kita sentiasa meminta kepada Allah dan tidak kepada orang lain, dan tidak kepada orang lain ai makhluk. Ya.
Babitkan. Dan tidak kepada orang lain ai makhluk dalam semua ketika dan keadaan. Nah, sangat wajar bahawa semua ketika dan semua keadaan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab minta itu datangnya dari dua sisi. Satu minta dengan rasa dan perasaan, dan lagi satu minta dengan mulut. Nah, kita gabungkan dua sisi itu dengan Allah. Nah, kemudian barulah kita minta, ya, yang ketiganya barulah kita minta kepada makhluk setelah kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, contohnya macam mana? Nah, kau ambil wuduk, kau solat dulu berdua rakaat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, akalmu, hatimu fokus saja dengan Allah SWT. Nah, mulutmu pun minta, ya Allah, perkenankan begitu, perkenankan kepadaku begini-begini. Kan? Nah, kemudian selesai kau dengan Allah, nah baru kau, doktor, tolong cek saya sakit bontot. Nah, baru begitu. Kan? Doktor, tolong cek saya sakit apa? Sakit bebet. Nah, doktor, tolong saya sakit apa? Nah, baru minta, kan? Paham gak? Hoi perempuan, paham gak? Dan katanya, dan memperkuatkan kepercayaan dan memperkuatkan, nah, sama saja seperti teks yang kita bacakan tadi. Dan memperkuatkan ay memperteguhkan, kepercayaan ay keyakinan. Nah, Walid lebih senang menggunakan keyakinan daripada kepercayaan. Nah, kita belajar sudah pertimbangan percaya itu apa, yakin itu apa. Okey. Dan memperkuatkan kepercayaan ay keyakinan kamu yang permohonan itu, yang permohonan ay doa itu, yang permohonan ay doa. Nah, kita kepilkan istilah supaya kita tidak apa ya, supaya kita tidak miskin istilah. Nah, begitu. Yang permohonan ay doa itu akan dimakbulkan Allah yang Maha Pemurah. Nah, jadi semua proses itu sebenarnya membina kita, gitu kan? Membina akal, membina hati kita, ya? Membina rasa dan perasaan kita, dan memperkuatkan keyakinan kita, ya, bahawa permohonan kita akan diperkenankan, dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, semua itu merupakan proses-proses penting ubudiyah, ya. Merupakan proses-proses penting dalam menyempurnakan kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sehingga nanti kita menjadi muhsinin, ya. Orang yang sempurna ubudiyahnya digelar muhsinin. Orang yang sempurna uluhiyahnya digelar muslimin, dan orang yang sempurna rububiyahnya disebut mukminin. Nah, kita mau menjadi mukminin itu, kita mau menjadi muslimin itu, dan kita mau menjadi muhsinin itu. Jelaskah? Nah, Allah menyebutnya di dalam Quran, tidak yang dia terima, tidak ada yang Allah SWT terima, melainkan hamba-hambanya yang muhsinin. Jelaskah? Nah, begitu juga tidak Allah SWT terima, melainkan hamba-hambanya yang muslimin. Tidak Allah SWT terima, melainkan hamba-hambanya yang mukminin. Nah, kalau kita sebut satu saja mukminin, nah meliputi semua sudah. Jelas kan? Okey, kemudian kata musannif, jika sesuatu perkara bukan untukmu, maka Allah akan memberi kamu rasa cukup. Nah, kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Ada soalan kah? Tiada. Oh, tiada boleh makan cepat. Malam ini ada orang hantar nasi, hantar apa? Tadi orang hantar apa tadi? Tang tadi. Hah? Nasi dengan kurma. Kurma ayam. Oh, cukup sedap tu. Hebat. Nasi kurma ayam. Nah, di dapur pun ada kari ayam. Apa ayam pun tak tahu. Nah,
Jadi banyak ayam. Kita hari lagi semua jadi bulat macam ayam. Kan? Tengok-tengok Lina jadi macam ayam daging. Gitu saja. Ha? Nah, Mimi pun serupa. Kau ketawa-ketawa saja. Ha? Kau pun serupa juga. Mau jualan begitu saja. Tapi ayam boleh tahan lagi. Jangan jadi macam itik. Tahu tak? Kan? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Warzuqna fahman nabiyyin. Waja'alna min ibadikas salihin. Allahumma ahdina siratikal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, semua yang ada di dalam majlis kita dijemput makan ya. Jangan ada yang tidak makan.